الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. رايحين نكملوا دائما في la formation تاع Linux de zéro. كملنا الخطرة اللي فاتت عند les permissions فيهم SELinux و extended attribute. اليوم راح نشوفوا une partie مهمة بزاف اللي هي ال process، من بعد نشوفوا اذا كفانا الوقت package management. OK، وكي نحكموا ونهضروا على process، وش هو؟ هو برنامج طور execution، هاهو يت exécuta. ما كي تطلع حاجة application ولا تطلع navigateur ولا تطلع اي application، اضعف الايمان طلع processus واحد، اضعف الايمان، مع انه كاين بزاف les applications اللي يطلعوا لكم اكثر من processus. معناتها كي تطلع l'application وراها كاين طلعت بزاف les processus، والخدمة تاع un admin système لازم يعرف ي gérer هاد les processus ويعرف la situation تاعهم وكل واحد واش من situation راه فيها. Alors كاين حاجة واحدة اخرى لازم نعرفوها تاني، قرينا ونقراو toujours في ال système d'exploitation ولا نقراو في les articles باللي Linux ولا Windows ولا اغلب هاد ال operating system عندهم multitâche. واش معناتها؟ معناتها اكثر من tâche تقدر exécuta ولا تنفذ في وقت واحد. هذه نظريا، تطبيقيا en pratique، en réalité، في l'instant T، كي اذا ناخذ وقت واحد، في هذاك الوقت مستحيل يكون exécutaو زوج تاع les processus. حنايا la rapidité اللي كاينه في ال processeur tellement il est rapide، تبان باللي هو يطلع واحد exécuter، عاود يهبط، عاود طلع الزوج، عاود يهبط الاول اللي كانت exécuté. La rapidité هذيك يبانوا لنا باللي راهم يت exécutaو مع بعض. Alors هذه la gestion هذه نتاع de processus، نتاع شكون يطلع، puisque la partie ال critique في ال système هي ال processeur. هذا ما la partie plus critique في ال système هي ال processus. La RAM ونقدروا نجيريوه، بصح ال processeur لا لا. طيب، ال processeur لا لا. Alors ال processus هو un programme en cours d'exécution. هذه اسهل définition نتاع un processus. دوكا ال processus باش نشوفوهم بطريقتين: يا نشوفوهم ب la ligne de commande، command line، ولا نشوفوهم ب l'UI، user interface ولا graphical interface. Graphical interface سهله، ما هيش حاجة compliquée، لكن اكثر استعمالا هي ال command line. وفي ال command line عندكم امرين اللي نستعملوهم: نستعملو top ولا نستعملو ps. Top هو programme كامل، برنامج كامل يقوم ب l'affichage نتاع كامل les processus، بصح avec plusieurs détails. والشيء الزوج اللي يميز top على ps انها تفاعلية temps réel، temps réel، نشوفوا واش راهو يصرا في les processus. ps لا لا، ps نقدروا نستعملوها اكثر في la programmation batch. Alors top يعطيكم une vue dynamique على l'état actuellement تاع les processus. Alors راح نديرو un exemple. Alors لهنايا نولو غير la question تاع علي: la différence entre single core و multi core. Supporté. ما فهمش la question تاعك، mais كي نحكيو، اذا راني فاهم مليح، كي نحكيو core معناتها انا نحكيو على ال processeur، OK؟ وال core في ال processeur، ال processeur فيه socket، نسميوها ال socket، اللي هو ال processeur physiquement، le processeur physique، هذا هو le socket. تما حنا كي نروحو نشريو une machine ولا un PC تاعنا لينا، نهضروا في les PC كاين monoprocesseur ولا une seule socket. في les serveurs يقدروا يروحوا حتى ربعه تاع les sockets. ربعه تاع les sockets شو معناتها؟ ربعه تاع les processeurs. ربعه تاع les sockets شو معناتها؟ معناتها ربعه تاع les processeurs physiques، ربعه تاع les processeurs physiques. كملنا دروكا مع ال physique. ال physique هذه نسميوها socket، بصح كي ندخلوا فيه هو بالذات كاين des processeurs logiques. Les processeurs logiques يسميهم les cores، OK؟ يسميوهم le core. Alors le core قادر تلقوا par exemple un i7 فيه 8 تاع les cores. صاي تمشي par exemple ال Xeon كاين اللي فيه حتى 20 cores غير في processeur واحد. تسمى une carte mère اللي فيها ربعه تاع les sockets، تقدر un serveur يقدر يكون فيه 80 cœurs، 80 cœur، معناتها في serveur واحد عندك 80 processeurs logiques. ما تنساش باللي كاين حاجة واحدة اخرى في ال processeur logique، كاين حاجة واحدة اخرى ثاني، processeur logique واحد اخر اللي يسموه threading، multithreading، معناتها كل core يديفلوبي لنا deux threads. تسمى réellement الا كان عندك 20، logiquement عندك 40 cœurs، 40 cœurs. وهنا نشوفوه 40 CPU حنا كي نشوفوه في ال système، OK؟ Alors لهنايا كي نحكموا مثلا ال i7، ال i7 دروك الناس يقول لك فيه 8 cœurs. Est-ce que c'est 8 cœurs réels ولا 8 cœurs بال hyper-threading ولا 8 cœurs بطريقة اخرى؟ هو le i7 فيه 4 cœurs، ما فيش plus، فيه 4 cœurs. هاد les 4 cœurs بال hyper-threading يرجعوا 8 تاع les cœurs. Alors كاين حاجة في انظمة التشغيل بصفة عامه، كاين اللي نقولوا système parallèle، يخدموا ب les systèmes parallèles، وين ال système ولا نظام التشغيل capable باش يخدم plusieurs processeurs en même temps، هذا les systèmes parallèles، OK؟ وكاين اللي لا لا، c'est في l'instant T عندك واحد اللي راهو utilisé. Alors راح نشوفوا حاجة لهنايا، نشوفوا le cas تاعنا درك. واحد كاش يعرف شحال عنده من processeur؟ هو généralement كي نحكيو processeur نشوفو le contenu نتاع /etc proc cpu، صحيح؟ وهنايا يمد لك à partir de d'ici يمد لك les descriptions نتاعها، CPU core، OK؟ وال processeur هذا الاول هو processeur زاوج، OK؟ تسمى هذا شحال فيه؟ فيه deux cœurs، فيه deux cœurs. تسمى واحد قادر واش يدير؟ يرفد هذه، يعمل عليها un grep، باش يجيب directement le nombre de processeurs اللي عنده، صحيح؟ هنايا en plus واش يعطيك؟ يعطيك même le type نتاع le. Le processeur اللي راهو عندك كيما لهنايا c'est de type Skylake. هذا في la machine virtuelle، ما تنساوش هذه كنا عاطينها في la machine physique. Par exemple غادي نديرو la même chose بصح في la machine physique. Alors هذه la machine physique نتاعي، la machine physique تشوفوا مديت لكم حاجة واحدة اخرى exactement ال processeur واش هو، d'accord؟ Exactement ال processeur واش هو. La question تاع روميسا هنا عرفنا شحال رانا عاطيناه في la machine تاعي. راه عندي زوج تاع les cœurs، تسمى كي نجي لهنايا نقدر ندير moins c باش يعطيني directement le nombre. هنا وكان نشوفو دوك نولي la question تاعك، كي نرجعوا لهنايا oups هذا راح نشوفو le contenu تاعو. هنا راح تشوف باللي عندك ربعة تاع les cœurs. شوف شحال عندك، ربعة تاع les cœurs. بصح انا كي خرجوا لي 8. انا كي خرجوا لي هكا، ها هو ال nombre de cœurs. شحال عندك ال nombre de cœurs؟ C'est ربعة. بصح كي درت هكذا نحسبوا شحال خرجوا ثمانية. تما انا هنايا وحدي واش نعرف؟ نعرف باللي ال processeur تاعي physiquement فيه ربعة تاع les cœurs وب l'hyperthreading ارجع لي 8. Ça y est، دروك واحد كي يجي داخل على ال système ماشي شرط يسقسي مول la machine واش عندك la RAM واش عندك حاجة واحدة اخرى. دوك نوليو la mémoire. La mémoire نقدروا نشوفوها ثاني /proc meminfo، d'accord؟ Meminfo ونجيو لهنايا وتشوفها ال mémoire totale اللي عندك. OK، 3 هذه la mémoire اللي راهي عندك لهنا. OK، هذه حكايه، هذه toute هذه la gestion de mémoire لهنا. هذه في la machine physique. كي نروح لهنايا في la machine proc meminfo نشوف باللي هذا عنده 4 جيجا. شو معناتها؟ خاطش هذا راهو كيلو بايت. هذا شحال راهم consommé و mémoire. هنايا بزاف les paramètres، mais هادي vraiment واحد ان شاء الله كي يوصل يدير tuning في ال système لازم يعرف même هاد les paramètres، لازم يعرف كاش يجيري، d'accord؟ Huge page، شيمان، كاين بزاف les paramètres لهنايا اللي واحد لازم يعرف كاش يجيريهم. ولا واحد تاني rapidement يبقى يحب يعرف يشوف هكذا باللي عنده 4 giga de par exemple la machine physique. نروح نشوف هنايا في la machine physique تاعي هذه فيها 16 giga de RAM. OK، هذه فيها 16 giga de RAM، actuellement راهي كاليه 4 جيجا. عاد راني مطلع une mémoire، plutôt une machine virtuelle راهي تخدم عندي. OK، صح، هذيك نعيمه c'est pagination de mémoire، vraiment داخله في la gestion de mémoire. OK، est-ce que vous avez des questions تاع دركا؟ Alors شفنا دروك قلنا عندنا زوج تاع الطرق نشوفوا بهم les processus. Alors le processus نشوفوه باي ps، هذا c'est un exemple. هذه هنايا c'est vraiment le minimum باللي ال batch اللي راني utiliser l'interpréteur و la commande التالية اللي بصح نقدر نشوف plus هادو كاع واش راهو يدور في ال système. OK، كي ندور في ال système لهنا اللي يهمني حنايا. هاد les paramètres اللي راهم ينداروا لهنايا. حنا on s'en fout، ماشي ما غاديش interpréter كامل هاد la partie هادي، هاد la colonne اللي فيها ال S هادي باش déterminer le type تاع le processus، l'état اللي راهو فيها actuellement. Est-ce que راهو en exécution؟ Est-ce que راهو en attente؟ Est-ce que راهو en attente d'un événement؟ OK، خاطش كاين حتى واحد يكون en mode attente، يستنى، en mode sleeping. Sleeping كاين، ça dépend واش راهو يستنى. Est-ce que en mode sleeping c'est bon، كمل وراهو حابس، d'accord، يستنى في un événement واحد اخر، ولا قادر يكون يستنى في entrée sortie، ولا يكون في l'état terminated، باللي كمل l'exécution تاعو. وكان par exemple هذا دروك يكمل، فات l'état terminated. كي ديروا top راح تشوفوا le nombre total نتاع les processus اللي راهم طالعين، شكون اللي راهو vraiment en cours d'exécution، واللي راهم en mode endormi، راهم يستناو، اللي راهو stopped، واللي zombie. Alors sleeping راهو يستنى tour تاعها باش يجي، ça dépend راهو يستنى. و stopped هذا c'est le système forçant باش يستنى، هو stoppé en attendant que les ressources par exemple تاعو يكونوا. Alors zombie, c'est quoi؟ Zombie, c'est un peu spécial. قبل لا نفوتو ال définition تاع زومبي، لازم واحد يعرف information. كي تخليو هكذا top طالعه، top parmi les processus اللي consommer بزاف ال mémoire وي consommer بزاف ال processeur. ها هو هنا تخرج هنايا، راني داير دوك شكون اللي، parce que بهادي كي ندير shift P غادي نقول له trier لي على حساب هاد la colonne، وري لي شكون اللي راه ي consommer بزاف la mémoire. راك تشوفوا غير شويه شويه عاود يولي هو الاول top. Ça y est، ولا شفنا بال mémoire، shift M، هنايا نشوفوا باللي الجرافيك هو اللي consommer بزاف، شا beaucoup de consommation غير الجرافيك. ها من بعد عاد يجيب l'outil de virtualisation. تسمى هنايا تعطيك une idée على شكون هما اللي راهم ي consommer la mémoire بزاف. هنا ب shift M، shift M، shift P تعطيكم شكون اللي راه ي consommer بزاف ال processeur. Alors نرجعوا لل zombie. Alors ال zombie، قبل لان نحكيو على الزومبي لازم واحد يعرف اصلا un processus كاش يتخدم، كاش يبدي l'exécution تاعو، كاش يخدم. كي نحكمو un processus، يكون عندنا un processus père وهذا père. Alors هذا راهو en cours d'exécution، d'accord، en cours d'exécution. من بعد le fils هو واش يدير؟ يدير un fork، يدير un fork من لهنايا باش يخرج هنايا un fils. Ça y est، ولا child. هذا اللي هنايا c'est le fils تاعو. Ça y est. Alors هاد l'opération قلنا باش تصرا ب un fork، un appel système اللي يسموه fork. تما نتايا تقدر دير un programme اللي تجينيري فيه هاد le schéma. كي هذا يدخل en mode exécution، oups. هذا يدخل en mode exécution، exec. Le deuxième هذا يدخل en mode wait، يستنى. علاش؟ خاطر حنا تفاهمنا قلنا في l'instant t ما نقدروش نصيبو زوج تاع les processus حاكمين ال processeur، مستحيل. À l'instant t un seul processeur راه يتيكزيكوتا. من بعد هذا exactement le fork. هذا واش دار؟ دوبليكا، puisque هنايا يدوبليكي يعطيه un PID هنايا، d'accord. نهضروا غير على حاجه اللي plus importante، وتكون عنده une autre information تاني على le PPID، تكون هو ال parent تاعو، ويكون عنده memory ولا contexte mémoire. هذا le minimum اللي لازم نعرفوه pour l'instant. Alors بهاد les informations يروح يكمل l'exécution تاعو. كي يكمل واش يدير؟ يدخل لهنايا، عاود يرجع يدخل en mode هنايا، يدخل باللي يكمل، OK. ويرجع la main le processus père، يقول له باللي j'ai terminé، باللي كمل. وفي هذا هنا terminé واش يدير؟ هادو كامل اللي راهم لهنايا، صحيح، هادو لازم يليبيريهم، يليبيري ال mémoire، يليبيري les ressources، يليبيري le PID تاعو ويطلع ويكمل. هنا il est considéré comme كمل. اذا ليبيرا كلش sauf اذا ليبيرا كل شيء sauf le PID، راهو عنده صاي ما راه يكونسومي والو، بصح المصيبه راهو هنا وين يدخل في état zombie، يدخل في état zombie. هنايا le parent ça y est il a perdu la relation، il a perdu la relation مع le fils تاعو، ça y est، ويدخل comme si ملي ما راهوش، ما راهو كالي لا ressources لا والو، عنده غير numéro واحد PID راه مقارديه، بصح ال père il a perdu تاني l'information باللي le fils تاعو راه en cours d'exécution. Alors هنايا واش هو ال problème؟ À votre avis كي نوصلوا لهاد ال situation est-ce que ça pose de problème؟ حنا déjà ما عندناش problème نتاع ressources. Les ressources كاع ليبيراهم، mémoire، processeur، les entrées sorties disque، كلشي. بصح يقول لك les zombies ماشي ملاح يقعدوا في. في ال système. علاش؟ لا لا، c'est bon، il est zombie، ميت، c'est bon. كي يدخل mode zombie، vraiment définition تاع زومبي، ما يقدرش يعاود exécuter، ما يقدر يدير ressources ما والو، c'est fantôme، عنده PID. Alors, performance en termes de manque de PID، هذه هي. تسمى هنايا le système عنده un nombre de limité في réservation PID. قال par exemple décida système في la conception تاعو هذا يقدر يجينيري 200 PID. كي يجينيرا كاع دوك les 200 PID وكان يجي exécuter un processus جديد، ما تقدرش ت exécuter، لاخاطش كاع les PID راهم occupés. تسمى يستنى حتى يتليبيرا un PID و عاد ويزيد ي avancer في l'exécution تاعو ولا يت exécuta carrément. Alors كاين question وحده اخرى لهنايا: est-ce que نقدروا نقتلوا un processus zombie؟ Est-ce que نقدروا نقتلوه déjà؟ Alors هنايا روميسا قالت non، احمد قال oui. هنا نولوا la ligne de commande، il est déjà mort، oui، mais نولوا la commande، OK. Donc حنا واش راح نديرو؟ احنا وجدت لكم un petit programme C اللي نجينيريو فيه un processus zombie، خاطش حنا وكان نديرو act grep ما كاش، كان aucun processus zombie. حنايا عندنا un petit programme سميتو processus zombie. Oups. Point C. Alors هذا مفيش حاجة كبيره، الخدمة نتاعو يجينيري لنا un processus zombie ب les appels système، d'accord. هنا يعيط un fork pour créer le fichier، plutôt le processus fils. من بعد يافيشي لنا ال PID تاع ال père وال PID تاعو هو اللي هو processus zombie. من بعد يقعد دقيقة en mode sleeping هذا ال processus zombie، ونستناو 60 secondes، بعد يخرج، OK. Alors واش راح نديرو حنايا؟ هذا normalement يتكومبيلا processus.c moins o و ça dépend شا تسميوها نتوما، OK. هنا c'est juste pour le compiler. ويجي عندنا un exécutable رايحين نلونسيوه en arrière-plan باش ما يشدلناش البلاص. ها هو افيشالنا le PID تاعو تاع ال père، وال PID نتاعو ها هو تاع ال père راهو باين تاعو. Alors كي ندير ps aux grep and الحين تشوفوها هو ناس défait en mode zombie. وكان نديرو top rapidement راكم تروحوا تشوفوا هنايا باللي كاين un processus zombie واحد. هاد ال processus نقدروا نشوفوه بال PXE هكذا خير. Alors راهو en cours d'exécution، وها هو le PID نتاعو. Alors واحد يقدر يزيد ال o باش يافيشي هنايا des informations او كمل normalement. وما عطيتهاش les paramètres. Alors le processus كمل، c'est bon. هذاك في 60 secondes تاعنا هي كملت، نعاودو نجيبوه rapidement غير باش نشوفو به un truc هكذا. هذا نقدروا نقتلوه en utilisant kill 31 20. Automatiquement هنايا ما يليبيريش les ressources، لازم حاجة واحدة اخرى اللي هي من بعد نشوفوها -9، فنعاودو نشوفوها هكذا اللي toujours لهنايا sudo قعد لنا هنايا. هو un processus قاعد بال kill مازال حابس هنا يستنى les ressources نتاعو. Alors هنايا كي يكمل الى عادت ليبيراو les ressources. Alors تشوفوا دوك نشوفوا من بعد les commandes اللي كاينين كاع pour tuer les processus ولا pour envoyer un signal les processus، ونشوفوا la possibilité اللي كاينين pour utiliser. Alors نولوا les هنايا. Alors هنايا دروك راح نحكيو على ال contrôle تاع les processus. حنا généralement كي نوتيليزيو kill la commande kill، واش نقولوا؟ هذه اي واحد تقول له kill واش دير، يقول لك kill الخدمة نتاعها تقتل un processus، غير تقتل processus. محمد علي un processus zombie واش يدير problème لل système؟ يكونسومي les PID، puisque la pile تاع ال PID elle est limitée، c'est-à-dire le nombre de le PID في ال système est limité، c'est-à-dire كان هذيك la pile كامل تكمل ومعمره نصها ب les zombies اللي اصلا ما تيكزيكوتا، ويجي un autre باش تيكزيكوتا عمرها لا تيكزيكوتا. ثم هنا il va toucher la performance نتاع le système. Alors هنايا kill ما نحكيوش على tuer un processus، mais نحكيو على envoyer un signal، نبعثو un signal comme si نبعثو لواحد. كي تبعث واحد سيد لل processus تقول له يا ودي par exemple il faut s'arrêter، il faut rentrer en mode d'attente، ça dépend نتا واش دير. Alors maintenant signal كي تبعتها كل signal وعنده l'effet تاعو، d'accord؟ كل signal وعنده l'effet تاعو. حنا هنا درنا quelques exemples نتاع ال signal، quelques exemples، ما كانش ماشي هادو هما كامل. واحد kill moins avec kill -l تشوفوا كاع les signaux اللي كاينين. OK، حنا ما ديناش كاع هادو، حنا دينا غير شوية باش نشوفوا les plus utilisés اللي نستعملوهم بزاف. Alors هنايا اللي تعرفوه نتوما déjà كاين ال 15، le signal par défaut تاع kill هو le signal 15 SIGTERMINATE. SIGTERMINATE واش الخدمة نتاعو؟ يحبس un processus d'une façon convenable. واش معناتها؟ يدوموندي بالعقليه، يقول له processus il faut libérer les ressources، libérer PID تاعك واتكل على ربي. Alors هادي يسميوها terminaison normale، حبسنا processus normal وما كان حتى problème. Alors deuxième هنايا c'est deux اللي généralement نديرو فيها contrôle C. صاي contrôle C كي يكون يخدم un processus ولا un programme وتحب تخرج منه واش دير؟ دير contrôle C. هادي c'est une façon تاني، deuxième façon pour arrêter. un processus. Par exemple درت انا tail -f اللي تعطيني l'état actuel تاع un fichier en temps réel. باش نحبسها envoyer un signal de type 2، وهنايا نحبسوا هذا ال processus. كاين le 9 aussi، هذا la partie la plus dangereuse، هذا يحبس directement le processus. C'est-à-dire واش معناتها؟ معناتها اذا كانوا كاينين la différence بين ال 9 و 15 و 3، ال 15 مثلا اذا كان عندي un éditeur de texte راه en cours d'exécution، كان دير له 15 termine 15، واش يدير؟ Sauvegarder، يدير le nécessaire ويخرج. بصح لو كان ندير له 9، directement يحبسو le travail اللي ما كانش sauvegardé راح يروح. هذا juste un exemple. قلت لكم la liste elle est grande. شوف شحال راه فيها. Alors هذه généralement تاني SIGHUP نبعتوها باش pour rafraîchir un processus، نفورسيوه يعاود يقرا les fichiers de configuration، نفورسيوه en utilisant SIGHUP. Alors هذه كلشي غير في la gestion de processus. Alors دوك نروحو les signaux، كاش نبعتوهم les signaux. باش تبعتوهم كاين بزاف les commandes. المشهوره هي kill، صحيح، المشهوره هي kill. تبعت kill PID ولا kill le signal وال PID داك حاب تبعث له هذاك le signal. Le signal par défaut هو ال 15 terminate. Le signal par défaut هو ال 15 اللي هو terminate. Alors kill -9 هو le terminaison brutale، حبسه directement. Alors لهنايا l'inconvénient تاع kill، elle est figée، ما عندهاش des paramètres كبار. Kill ال signal PID و c'est bon, d'accord. Par contre kill ما تقدرش تقتل une arborescence نتاع les processus. هذا كاين processus père عنده processus fils، هذاك ال processus fils عنده deux processus fils ثاني، ainsi de suite، حتى شكلوا لنا arbre ولا شجره تاع les processus هذوك. هذيك l'arbre باش تحبسها ب kill روح تحبس واحد بواحد. هنايا واش كاين d'autres commandes اللي نقدروا نوتيليزيوهم، هي kill all وتبعث c'est quoi signal. وهنايا ما نقدروا مثلا utiliser même username. قال انا حاب نقتل كاع les processus تاع l'utilisateur X، هنايا بال -u نحبس له كلشي. معناتها باللي ب kill all نقدروا نديكونيكتيو un utilisateur، نفورسيوه déconnecter، ماشي نديكونيكتيوه، فورسيوه carrément، قال ما تزيدش تكونيكت. كاين هاديك وكاين تاني la possibilité d'utiliser pkill. Alors كي نمشيو ل pkill، pkill elle est plus développée que kill all. Kill all، الفرق بينها وبين pkill انها و kill انها تقدر تبعث signal ب le nom تاع la commande ولا le nom تاع ال programme، اسم ال commande. نعطيكم مثال، اذا حبسنا، اذا شفنا un exemple، غادي نعطيكم un exemple. Septième غادي نطلعوا httpd، هذا c'est un programme, OK. So كان نديرو ps aux ونشوفوا grep httpd، شوفوا شحال كاين. دوك اذا حبيت نقتل ب kill راح نتبع بالواحد من 44، 45، 46، 47، 48 و 69، هادو 48، هادو كاع نقتلهم بالواحد ب kill. صح، قادر انا ن utiliser kill all وندير. Par exemple HTTP directement. وهنا نقتل ب le nom نتاع le processus وقادر ندير -u مثلا par exemple تلونساب اباش ونقول له اقتل HTTP انت باش spécifier l'utilisateur. Par exemple Apache HTTPD كان طالع بزوج تاع les utilisateurs، كان طالع باباش وطالع بال root. انا حاب نحبس غير HTTPD اللي طلعوا اباش. هنايا نوتيليزيو -u وكاين la commande ثاني pkill. هذه elle est plus sophistiquée que les premiers, d'accord? هنا généralement نوتيليزيو فيها des trucs vraiment avancés, l'UID. Un exemple, des exemples, pgrep named. هنا باش حبسوا حوسوا على le PID تاع named. Pkill envoyer syslog un hub. وهنايا des commandes imbriquées اللي وحده تعيط لوحده. هذه pgrep généralement نعطيكم غير مثال. حنا كيما لونسينا قبيلات le processus, OK? هذا نبعتو باغي نعرف شنو هو هاد ال PID كاش نجيبو. Généralement ندير ps aux ونقعد نحوس عليه, d'accord? ولا ندير pgrep processus يمد لكم كاع les processus اللي راهم طالعين ب, d'accord? يمد لكم les processus اللي راهم طالعين بال processus PZ. هادو هما زوج. Alors هذا directement يجيب لك. Par exemple انا نجيب bash وهذا automatiquement c'est le bash اللي راني بيه. تسمى هذا انا وكان نحبس دروك ندير kill هذا، نحبس هذا ال 22 42 نفورسي اي حبست la connexion راحت لي puisque حبست terminal. Alors هذا c'est un exemple على l'utilisation de pkill. كاين حاجه ثاني ما هضرناش عليها لهنايا هي la priorité تاع les processus. Alors la priorité تاع ال processus اللي بيها نعرفوا la file d'attente, l'accès le processeur كاش نجيريوه. كي نديرو ps aux كي نديرو top عندكم la priorité هذه صاي وعندكم ال nice، عندكم la priorité système ونقدروا نسميو هذه la priorité utilisateur. واش معناتها؟ معناتها l'utilisateur يقدر يبدل في هاد la priorité, mais هذه عمرك ولا تقدر توشي فيها, d'accord? هذه تبدلها كيما تحب لكن هذه ما تقدرش توشي فيها لاخاطش فيها واحد العفايس كيما هذا, c'est une priorité un peu spéciale. ماهيش zéro، ماهيش un، ماهيش deux, RT. هنا باش نقولو c'est un processus temps réel, real time. و real time ال nice تاعو toujours zéro لهنايا. تسمى نتايا كل ما كان négatif كل ما كان عنده priorité اكثر، كل ما كان négatif كل ما عنده priorité اكثر. نقدروا نشيماتيزيوها لهنايا. Alors حنايا normalement كي نشوفو les processus يكونوا هكذا. La priorité par défaut اللي يعطيها له كنحطوها هنايا zéro, d'accord? في هاد le côté c'est plus de priorité, moins de priorité وهاد le côté. Plus de priorité. هذه moins de priorité. وهذه الجهة plus de priorité. ما كي يكون négatif قال من هنايا نروحو حتى le moins 19، OK، ولا عندنا moins 20، وهنايا نروحو حتى ل 19، OK. هادي le cas تاع alors هاد le passage هكذا يديره un utilisateur simple normal. كاع هاد le passage باش نروحو منا هذا يندار هاد le passage لهنايا هكذا، هذا الاتجاه هكذا يدير بال root user كيما تحب، صاي. بصح ال passage حتى من 19 قال راه رجعوا غير 18، راني toujours في positif. هاد le passage هكذا هاد le passage هكذا on les routes. Ça y est. Alors il faut faire attention passage كاش يكون هاد le passage هاك ولا هكذا يندار ب la commande nice. طيب nice la priorité اللي راك حاب وتزيد تعطيه واش راك حاب، OK. هذا c'est un exemple نتاع priorité كاش نديروها ولا كاش نوتيليزيو la notion de priorité لهنايا. نرجعوا لهنايا. Alors la priorité هذه باش تبدل، OK. La priorité هذه باش تبدل ب l'utilisation تاع nice ولا nice. Alors الفرق بيناتهم شنو هو؟ Nice تلونسي un processus ب une priorité donnée. صاي قال انا راني حاب نلونسي ال processus ب priorité faible، نعطيه 18، ما يديش بزاف le temps processeur. ولا عطيتو 18 من بعد ديسيديت باش نرجعو 16، هنايا مشكلة لازم ندومونديها لل super utilisateur، هو le seul اللي يقدر يديرها. نقدروا ندو un exemple، نديرو vim ونلونسيوه en arrière-plan ولا gedit ونلونسيوه en arrière-plan. ما عرفتش يتلونسا puisque ما لونسيتش un accès بال graphique. وهكذا يطلع gedit، OK. نقدر ندير pgrep gedit، ها هو. نقدر ندير ps priorité، هو طلع هنايا، هبطه une seconde، virgule cmd virgule pd. Grep. Gedit. حبس. طيب انا نشوفو هنا شاهي. جبت انايا كاع من l'affichage غير la priorité تاعو راهي 19 و la commande اللي تلونسات هي gedit وال PID تاعو. تما اذا راني حاب لونسيه ب une نعطيه une autre priorité، هنايا واش ندير؟ Renice par exemple نرجعها 18 نتاع le processus 37 19. هنا نشوف باللي واحد يقول لي وقتاش نديرها، نشوف باللي l'exécution تاع ال processus هذاك راني نستحقو يتاكزيكوتا plus prioritaire، راني نشوفها باللي اللي ralenti بزاف. هنايا نزيدها في la priorité باش يقعد l'accès لل processeur عنده rapide. لهنا نديرها واش هي؟ Alors old priorité zéro و la priorité جديده 9. Alors شنو الفرق بيناتهم؟ La priorité هذه c'est une priorité système، و la priorité اللي كانت عنده nice هي هذه. تما دروك نقدر نعاود نبدل لهنايا نرجعها 19. صاي هاي نعاود نشوف ال priorité تاعو شحال رجعت 19، و automatiquement هذه تولي تلحق بهذه، خاطش كاينه une correspondance entre les deux، كاينه une correspondance entre les deux. هنايا واحد يعرف باللي 19 في ال nice هو l'équivalent تاع zéro في ال priorité système. Alors supposons دركا راني حاب نعاود نرجعه لل 18 permission denied. تسمى هذه واش نديرو؟ لازم تكون ب sudo، وهنا تولي عادي la priorité لل 18 كيما كانت. اللي عنده priorité صغيره هو اللي يجوز الاول، كيما دروك 18 il est plus prioritaire que 19. 18 il est plus prioritaire que 19. C'est bon? Alors دركا واش راح نديرو؟ نديرو kill all gedit، حبسناه كنديرو هكذا ما كاش كاع gedit، c'est bon terminated. رايحين لونسيو gedit ب la priorité 10، gedit ونلونسيوه en arrière-plan. نسيت بارامتر. Alors هنا نعاودو نشوفو شحال تلونسا. La priorité اللي لونسيتها بها هي directement لونسيتو ب la priorité 10، معناتها par contre ما نقدرش نلونسي ب certaines priorités اللي vraiment طايحين. نعاودو نديرو له pkill all gedit باش نحبسو ونروحو نلونسيوه بال moins deux. شحال عطاه priorité؟ Zéro. تما كي شغل دخلت في la zone rouge من ال zéro والتحت، يا ال système يديسيدي فيها يا le super utilisateur. وكي نهبطو من تحت ال 19، من تحت ال 19، من تحت ال 19 c'est bon تولي ما راكش autorisé في ال réel. L'équivalent تاعها في ال nice هو ال zéro، l'équivalent تاعها في ال nice هو ال zéro. Est-ce que vous avez des questions حتى لدركا على les processus؟ Processus لازم واحد يميتريزيهم، parce que خاطرش la différence نعطيكم. غير un exemple اللي يصرا لكم نتوما la plupart du temps. مثلا يجي واحد، OK، يجي واحد، واش يدير؟ يبرونشي flash disque، وكي يجي ينحي هذيك نتاع enlever en toute sécurité، نحيه بامان، واش يقول له؟ يقول له il est occupé. في Windows هذه تصرا بزاف، تحوس عليه même في les processus ما تصيبوش. ثم واش لازم دير؟ تجبده directement، malgré فيه des problèmes، يقدر يبوزي des problèmes، mais ما عندك ما دير، تجبدو direct. هذه في Linux ما كايناش، parce que la gestion de processus, même par un utilisateur simple, elle est poussée par rapport à l'utilisation في Windows. Alors ça, c'est un exemple sur l'utilisation des processus. Processus ثاني بحر، OK، واحد كي يوصل la gestion de tuning تاع ال système، d'accord، tuning تاع ال système، يقدر يتوشي بزاف هاد la partie ان شاء الله. Est-ce que vous avez des questions؟ Alors كملنا مع la gestion de processus، نروحو دروك un autre point اللي هو la gestion تاع les software، gestion تاع les packages en utilisant la ligne de commande au niveau de. Alors, Linux, il y a deux familles de software, il y a deux familles de packages, de façon générale. Il y a de type like Debian, يكون hérité من Debian ويكون l'extension تاع .deb Debian، ولا يكون hérité من Red Hat، les packages Red Hat، ويكون le package RPM. كاين ثاني بزاف les questions اللي يجيو يقولوا لك est-ce que الا كان عندي un fichier Ubuntu، un package Ubuntu .deb، est-ce que نقدر انستاليه في CentOS؟ Oui، تقدر تانستاليه، mais خاصك des étapes. L'étape الاولى اللي لازم ديرها انك تكونفيرتي هذاك le fichier .deb ترجعو .rpm، sinon ما تمشيش. تما الحاجه الاولى لازم يتكونفيرت، وهذه la conversion ماهيش دائما ممكنه. يقدر يكون عندك un fichier .deb اللي ما تقدرش كونفيرتيه en RPM لعده اعتبارات كما يقول، ما تحسيها علاش، ماهوش le sujet نتاعنا. تما دروك انا نعرفوا باللي كان .deb و .rpm. .rpm هي comme si تقولوا .exe تاع Windows، d'accord؟ .rpm c'est comme si .exe تاع Windows. نعم، package Windows sur Red Hat، اصلا ما كاينش la notion de package في Windows، كاين la notion d'exécutable في Windows. لا لا لا، مستحيل مستحيل. هذاك l'exécutable اللي في Windows، l'exécutable اللي في Windows، اذا استعملنا un langage multiplateforme، كي تجي تجينيري الحاجه ال Windows عندك la méthode، وكي تجي تجينيري حاجه Linux عندك méthode اخرى، صحيح؟ بصح ما نقدروش نرفدو un exécutable نحطوه directement انستاليوه fermé. كاين un utilitaire يسموه ال Wine، OK، اللي تقدر تاكزيكوتي فيه un exécutable Linux في Windows، في Windows في Linux، لكن لازم l'exécutable اللي تجيبه يكون certifié Wine، صحيح؟ يكون certifié Wine. واش معناتها؟ معناتها كاين في la liste نتاع les logiciels اللي اكسبتيهم Wine، sinon ما تمشيش. انا صراحة عمري لا خدمت به، عمري لا سيتو. حاجة كي تكون sous Windows نحوس على l'équivalent تاعها open source، ولا même يكون propriétaire، من يكون de. type RPM ونحوس كيفاش ن exécuter. Alors هذه c'est la notion de software، غير باش ما نخلطوش واش هو exécutable، واش هو package. تسمى ال software في Windows هو حاجة exécutable، و software في Linux هو حاجة packagée. L'avantage اللي عندنا في un package sous Linux، c'est que un package sous Linux نقدر ن interroger ونعرف اش راح يدير قبل ما installer. هاي l'avantage. Un exécutable ما تقدرش تشوفها، c'est un binaire، بديت exécuter و ça y est. بصح un RPM sous Linux لا لا، un RPM sous Linux واحد يقدر يشوف. دوك بالك نشوفوا des exemples على واحد كاش يدير exécuter. Alors نعاودو غير نديرو un récap par rapport واش شفنا. شفنا باللي sous Windows OK كاين la notion .exe OK، ويكون en plus un binaire اللي ما نقدرش نشوفو، هذا يخصه désassemblage باش نشوفو واش فيه الداخل. وكاين حاجة واحدة اخرى، كاين حاجة واحدة اخرى ثاني utiliser وها اللي هي Linux. Linux هنا عندكم deux types، soit RPM وهما des packages like Red Hat، OK نقدروا نصيبوا هنايا كاين des distributions اللي utiliser وه Red Hat، CentOS، Fedora، Arch Linux، Scientific Linux، ainsi de suite. OK وكاين type الزوج اللي هو deb. وهذا يقولها la famille like Debian. Alors في like Debian نصيبو بطبيعة الحال Debian هو الأول، نصيبو Ubuntu، نصيبو la famille Ubuntu Kubuntu مش عارف أنايا، نصيبو مينت، نصيبو ainsi de suite. صحيح؟ Alors هذا l'avantage، c'est que un RPM مثلا ماهوش un fichier binaire، نقدروا نشوفوا le contenu تاعو واش راح يدير exactement، ونشوفوا كاع les fichiers، les dépendances نتاعو قبل لا ن installer ه واش لازم نوجد له. بصح هاد الحوايج في Linux، في Windows، وكما يقولوا لك واش لازم دير له تحصل. Donc هذا لازم واحد يعرف la différence entre les deux. كنا هضرنا تاني حاجة واحدة اخرى هنايا، هي une possibilité d'exécuter un exécutable Windows under Linux، utiliser ال Wine. طيب utiliser ال Wine. وهذا un exemple sur l'utilisation des packages ولا des RPM. وكاين اللي يقدر installer directement from source. OK if installer ي compiler ويدير le nécessaire كيما كاين في Windows ولا كاين d'autres. Alors هذا c'est l'utilisation تاع les packages. Donc comment installer un package sous Linux؟ انا راح نوريكم beaucoup plus سهل. اللي هو اليوم، d'accord. راح نشوفوا اليوم هو l'outil le plus utilisé في l'installation تاع les packages. عندكم deux outils، soit utiliser yum، soit utiliser RPM. دوك نقول لكم علاش ن utiliser yum وقتاش ن utiliser RPM. Alors كي نحكمو un package، d'accord، عندك un package programme 1، ça y est، هذا il dépend de programme 1. Programme A2، وهذا il dépend de programme A1 1، programme A1 2، ونزيدو له un autre programme 1 3. OK، هذا منا il dépend de programme 1 2 1 jusqu'à programme 1 2 9. واش معناتها؟ كاين 9 تاع les ainsi de suite. تسمى هادو هنايا c'est des dépendances، هذا il dépend de هذا، il dépend de هذا، هذا dépend هذا، il dépend الزواج، il dépend الثالث، ainsi de suite. وهذا il dépend من الأول، il dépend من الزواج، و il dépend من الثالث. Alors هذا c'est un programme اللي le prérequis تاع programme باش ت exécuter لازم يكون كاين هذا وهذا، وباش هذا يت exécuter لازم يكون هذا من un حتى ل 9، ويكون هذا من un حتى ل 3. Alors لهنايا عندك deux méthodes باش ت installer، soit installer ب yum، soit installer RPM. باش ت installer ب yum خاصك commande واحدة، وباش ت installer بال RPM خاصك وحدة، زوج، ثلاثة، ثلاثة تاع السيان. علاش ثلاثة؟ غادي تقول له installer كاع هادو. علاش؟ خاطر ما كاش dépendance، معناتها راح exécuter هم كيما راهم. عاود من بعد يجي هادو زوج راح يجي exécuter هم. Alors يصيب باللي هادو راهم كاينين، installer هم normal. عاود نطلع لهذا، تسمى le schéma تاع l'installation بال RPM كاش يكون في هذا الاتجاه هاكا، هذا بال RPM. هذا بال RPM. OK، ثم خصك هادي، وواحد اللي ما يعرفش راح يدير، راح ي installer هم بالواحد. ثم هنا كاين 9 وهنا كاين 3، 12، 13، 14، 15 commandes، وكان يديرهم واحدة بوحده. هادي راهم ساهلين. بصح كي تكون l'arborescence هنايا كبيرة بزاف، هاد الشجرة تكبر، ما تعرفش اصلا من démarrer. خاص يوم يوم تعطيه غير هذا، هو يدبر راسه، هو يعرف هادو، هو يجيبهم وي installer. Alors هنايا كيما قال علي، هو يدير la récursivité. Alors هنايا بصح كاين contrainte، لازم يكون عندك un dépôt، un repository، un dépôt اللي فيه un repository اللي فيه packages، sinon ما تخدمش. معناتها هذا لازم هادو كامل يكونوا في un endroit واحد accessible. تسمى هذا يوم كي يحوس على هذه يصيبها، كي يحوس على هذه يصيبها. شو معناتها؟ يوم il est capable يعرف شكون هو les dépendances تاع هذا ويجيبهم و ainsi de suite. Alors حتى oui، كي نروحو نهضروا على Debian، عندنا apt، وكاين تاني قبل كانت apt-get، وكاين deb dpkg. هذا l'équivalent تاعو في Red Hat ولا في like Red Hat. هذا l'équivalent تاعو c'est yum، وهذا l'équivalent تاعو RPM. ما عندكش زوج، عندك غير، ما عندكش ثلاثة، عندك غير زوج. وغادي غير باش واحد يدير les correspondances بين هذه وهذه هي هذه. OK، هذه juste باش واحد اللي حاب يخدم في ال côté. Mais تاني دروك dep apt ولا apt-get لازمها un repo، sinon ما تنفريش، sinon ما تخدمش. Donc هذه واحد كاش utiliser هاد les commandes. Donc كاش utiliser هاد les commandes. نولوا la ligne de commande. دركا كي نحكيو على la ligne de commande، déjà باش ما نعادوش chaque fois نديرو sudo، واحد يقدر يخدم sudo. La yum ولا RPM نوتيليزيوهم بال des privilèges root، ولا عندي la possibilité ما عندروش باش ن installer. OK، كي ندير yum list، عندكم par exemple yum list، yum list تعطيك les packages les disponibles و les installés. OK، des disponibles و les installés. هنايا غير باش نجيب directement le résultat. هنا معناتها هذه باللي عندي 7000 exécutables disponibles directement، 7000 exécutables disponibles directement. كان نروحو نديرو هادي غادي نشوفو هادي. Alors اذا راكم تروماركيو لهنايا، كي نطلعو الفوق كامل، كاين اللي بداو بالاناكوندا، OK، وكاين upstream، وكاين BaseOS. OK، اللي راهم بدين بالدولار بال arobase معناتها راهم installés هادو. OK، راهم installés هاد، le reste reste installé هاد. ولا قادر واحد carrément يدير liste ups Installed، وهنا يعطيك غير اللي راهم installés، OK. ثم كان نحب نعرف شحال راهم installés، هكذا 1300. قادر au lieu de faire هاك ندير available، وهنا كتشوفوا ما يبديوش ب l'utilisation تاع. هنا ثاني نقدروا نشوفوا le nombre اللي راهو كاين disponible، ماهوش exact puisque كاين واحد les paramètres. تما 7700 ماهمش installés، واحد يقدر installer. Alors هادي واش نقدر ن utiliser. Alors نقدر ندير تاني update، وهنايا يجيب لك غير la liste اللي رايحين تقدر دير لهم des mises à jour، donc updated ولا دير لهم les mises à jour. لهنايا c'est l'utilisation تاع liste. Alors قبل لا نحكيو اصلا هذا من راهم يجيبوا، parce que هذا راه يجيب من quelque part، راه يجيب هاد les informations. ديرو yum ls slash etc yum.repo.d. Alors هنا تصيبوا les dépôts وين راهم configurés، ça y est، تصيبوا les dépôts وين راهم. Alors Anaconda، شرف الدين، Anaconda c'est l'installateur de CentOS، d'accord. معناتها هادوك اللي ب @anaconda installaهم l'installateur، و le reste هو l'installateur اصلا يجيب من ال upstream ولا ال BaseOS، صح. شكون اللي installaهم؟ C'est Anaconda. ومن بعد le reste غادي يقول لك باللي جاب upstream ولا من BaseOS، تعرف باللي تانستالاو manuellement من بعد l'installation تاع اناكوندا. هذا هو الفرق بيناتهم. C'est pas un dépôt Anaconda، Anaconda c'est l'installateur. واحد حب يعرف واش تانستالا نهار الاول يدير ls anaconda، تعرفوا هنايا واش installe، OK. ها هو نت installa كاع l'environnement graphique pour un serveur، وهذا واحد يقدر يشوفهم من بعد en utilisant ls، يقدر يليستي les groupes اللي عنده، d'accord. وكندير دروكا yum group list، au lieu يعطيني هاك، هاو نت les serveurs with هذا اللي راهم installés، OK. وهذا available. Par exemple عندك هنايا .NET Core Development، هذا c'est un groupe. واحد يحب يديفلوبي بال .NET CentOS لازم ينستالي هذا ال groupe complet، ما يروحش ينستالي واحد بواحد. علاش؟ مثلا واحد بدا بال serveur minimal، installe serveur minimal، ومن بعد باغي installer l'environnement graphique ولا باغي basculer يرجعها workstation، de préférence installer le groupe، خاطر باش تروح تانستالي l'environnement graphique package package، والله تفوت حياتك وانت تانستالي، parce que قريب 600 ولا 700 packages. Alors هنايا c'est un exemple sur l'utilisation de. خلينا نرجعوا لهنا ال package، c'est bon. دوك نوليو عرفنا باللي les dépôts راهم configurés لهنا، وكل fichier راه عنده configuration. من بعد راح نوليو la configuration تاعهم واش فيها. هادو par défaut c'est les dépôts تاع CentOS، OK. C'est les dépôts تاع SO، ماشي obligé يكونوا عندك هذا، بصح minimum normalement هذا وهذا le minimum، ال upstream وال BaseOS. هاد les deux، هاد الحكايه نتاع upstream و base خرجت غير في la version 8. قبل كانوا هادو les deux مع بعض، صحيح، كانوا les deux مع بعض. دركا سبلاتاو le côté core système وحده و l'applicatif داروه في streaming وحده. Alors درك من بعد نشوفوا le fichier، la syntaxe تاع le fichier، mais قبل دوكا نوريو ونحكيو على comment installer. مثلا pour installer واش نديرو؟ Yum install هاي ونديرو le very par exemple wget، un exemple. نقدر ندير -y باش ما تكونش l'installation interactive. وهنا install، هنا راح يقول لك هو dependency already installed، بصح خرج باللي عنده une mise à jour. واش راح يدير؟ راح يدير هذه l'équivalent تاع واحد يروح يدير update wget، alors c'est نفس الشيء. بصح حنا راكم تروماركيو c'est pas le même affichage. هذا جاي installer package، من بعد قال لك already exist، بصح حنايا ما قالش already exist directement، قال لك باللي يعني mise à jour à faire، يدير la mise à jour directement ويكمل. Alors ال upgrading installa، ومن بعد دايرين clean up تاع la version القديمه. تسمى دروك واحد وكان يدير yum list wget راح يكون عندك. كاين la possibilité ثاني نديرو downgrade ونولي la version اللي كنت قبلها. انا درت لي مشاكل، انستاليتها ودرت لي مشاكل، ندير retour en arrière وهكذا نحال 5.8 ورجعني لل 5. وكان ندير liste، donc la différence بيناتهم يقول لك بلي هذا اللي راهو installé، بصح راه كاينه une mise à jour. براسك تحب تانستاليها ولا ما تانستاليهاش. Alors upgrade beaucoup plus tout le système. Upgrade généralement pour passer من release ل release. OK؟ Pour passer par exemple من release من 7.1 ل 8.0 ل 8.1. خاطش ال release نتاعك نتايا normalement دير cat /etc CentOS release، هنا تعرف la version تاع ال release اللي راك فيها. بصح هما دركا ما راهمش في 8.0، راهم في 8.1، معناتها لازم دير un upgrade نتاع ال release نتاعك. وال update c'est beaucoup plus mise à jour. Update نتاع tous les packages c'est l'équivalent تاع un upgrade، نقدروا نقولوا c'est un équivalent تاع un upgrade. نزيدو نشوفوا la force OK تاع ثاني الزوجه. اون بو فيغ يوم ريموف وي جيت، وهنا يقول لك هذا بعد désinstaller، désinstaller normal. تسمى si on fait دركا liste، هنايا يجيب لك la dernière release. C'est bon، كملنا مع الاولى، الاولى ما تبانش sauf لي كانت spécifié نتايا واش لازم تانستالي. زيد عندكم la puissance عاد تاع، وهنايا ما راني نتيليشارجي ما ندير والو، هو يروح يتيليشارجي ويجيب من بعد يانستالي. هاو l'avantage نتاع Linux par rapport à Windows، هو installer normalement. دروك هما راهم داروها ثاني في ال store تاعهم، je pense داروا tout un store اللي بيه automatiquement تجيب des trucs. مانيش عارف راني قادر راني غلط puisque انا شوية déconnecté. Yum history هاو l'avantage، تعرف وش صرا. هذا l'installation الاولى، OK. من بعد installation manuelle دارت. من بعد زدنا installينا هذا، درنا un upgrade نتاع، عاود درنا un downgrade نتاع، عاود درنا ان ريموف نتاع. OK، alors هذا c'est l'historique واش راهو صاري. نقدر ندير info نتاع ال ID اللي هو 2. هاد l'opération واش صرا فيها exactement؟ قال لك هاد l'opération، OK، صرات le 30 مارس على 2:20، ولا après pratiquement واحد 5 secondes باش تكمل l'installation. شكون اللي دار l'installation؟ Est-ce que avec succès ولا non؟ ولا هنايا la version تاع la commande اللي lançاها، وها les packages اللي installاهم بالواحد. طيب، هنا نقدر ندير undo نتاع هذه. Undo نتاع هذه وش معناتها؟ كيما درت انا ريموف، ندير undo نتاع ال sept. واش ندير؟ ندير شويه undo version 7. واش دار؟ انا درت ريموف، الاندو اوتوماتيك مش هي c'est l'installation. وهنايا une installation، هذه généralement نديروها واحد دار dégâts، غلط منا، ما عرفش واش دار كذا، c'est rollback en utilisant غير la ligne de commande. تما دركو كان نروحو نشوفو liste history، كاين هذا اللي درنا فيه undo carrément، ما قالش installa، دار undo، فرق، دار undo ما installaش. L'opération هذه واش نتج عنها؟ نتج عنها التثبيت ولا ال lancement تاع un logiciel ولا un package. ولا هنا واحد باش يعرف ال détail واش صرا خصه يدخل يشوف les. Alors ça، c'est la puissance نتاع je peux faire yum info par exemple تاع very ftpd. هنايا l'avantage، c'est que عندكم des informations، OK، allez، la version release، l'architecture sur laquelle il est installé، la sage source راك حاب télécharger، تقدر téléchargerها، هو ال RPM repo upstream. وش هو هذا؟ C'est FTP daemon. وهنايا c'est l'URL sécurité تاعو، وهنايا la licence نتاعو GPL version 2 with exception. كيفاش ما تsupprimerش؟ لا، ال update supprimer، لا، شوف، update يونس كامل les packages. كي تinstaller un package ب update، دير له mise à jour، يsupprimer l'ancienne version، sauf في حاله واحده برك، هما les packages تاع kernel. كيفاش obsolète؟ ما فهمتش c'est obsolète. Ah, ça c'est autre chose. Voilà. Ça c'est autre chose. Alors, وكاين تاني dep list، وهنا les dépendances نتاعو. تسمى هذا باش يتinstalla واش لازم يكون كاين. كان واحد من هادو ما يكونش كاين، غادي installer ال système par défaut. هذه la liste، تما هذيك l'arbre اللي شفناها هذه هي هنا. هاي les dépendances نتاعو، خاطش ça dépend. Par exemple هذا ال PAM، عاود تشوف les dépendances نتاعو تاني هو. صاي، هذا تاني عنده d'autres dépendances. راك تشوفوا شحال، هذا غير واحد. Par exemple ال dépendance تاع ال PAM كاين glibc، glibc هاي ونت les informations على les dépendances نتاع هادي. Généralement ما فيهاش des dépendances، هادو كاع les packages غير langage. هادي c'est un moyen باش نعرفو به les dépendances نتاع un package. تزيد un autre avantage ثاني تاع yum. نقدروا نديرو yum راحت لي. Alors par défaut ماشي كاع packages نتاع yum ils sont installés. Alors كيما utils ماهوش installé، كيما utils ماهوش installé، d'accord. Utils قادر تصيب فيه. كاين واحد لي l'interrogation par rapport la sécurité، d'accord. La sécurité قال نحوس غير على les mises à jour de sécurité، غير les mises à jour de sécurité. هذا c'est un niveau avancé في l'utilisation de. نقدروا نديرو par exemple yum install vsquare ftpd، OK. بصح حنا كي تجي نقول له عندكم la possibilité تاني غير télécharger، OK. ما غاديش نسوبري، ما غاديش هاك غادي ندير هنا yum download vsquare FTP، وهنايا ها هو غير téléchargeاه ما installaش. علاش انا installيته؟ علاش téléchargeيته؟ غير باش نشوفو quelques informations، cette fois-ci en utilisant RPM. بال RPM نوتيليزيو moins query وال package كي ما يكونش installé. كي يكون installé نقدروا نديرو directement p script تاع vsquare. هذه واش معناتها؟ هذه رايح نقول له انا وكان installer هاد le RPM، l'installation تاع le RPM واش رايح دير exactement؟ هاي واش رايح دير exactement؟ رايح نشوفوها غير بشويه. Alors هنايا post scriptات واش راح يقولوا هادو؟ C'est après l'installation. ها واش راح دير؟ Disable c'est des informations اللي يديرهم lors de l'installation تاع le package. هادو راك عارف exactement واش راه يدير. هذا pour un package اللي ما راهوش installé. نقدر نديرها على un package اللي installé، وهنايا دي هذا راكم تشوفوا la différence بيناتهم. La différence كي تحبوا interroger un RPM non installé لازم يكون complet، le nom de package، la version، release، l'architecture ولا RPM. بصح هذا ما يهمش، هذا لاخاطش راهو installé يعرفوا déjà. هنايا تشوفوا واش يدير، OK. Alors هذا واش يدير؟ Le package HTTPD. كي نانستاليوه au moment de l'installation exactement واش يدير le package. Alors هادي c'est je peux faire -l وهنا يجيب لك كاع les fichiers اللي غادي يجينيريهم. هذا نقدر ندير على هذا la même chose, mais cette fois-ci ما نديرش -l, ندير -c. -c واش مدت لك؟ راني نقول له exactement واش هما les fichiers de configuration اللي نقدر نتوشيهم après installation تاع هاد ال fichier. ها هما وين انت واش تحوس عليهم؟ ما عندكش plus que ça. Est-ce que عنده le man ولا ما عندوش؟ هما les man تاعو وين جايين؟ Documentation تاعو ça y est, هادي la documentation. عندكم même des exemples نتاع configuration. هما واحد directement يعرف باللي le fichier d'exemple كاين ها وين تقدر يجيب واحد ويوتيليزيه directement وجاي في l'endroit اللي عطاه لك لهنا. Est-ce que vous avez des questions على RPM jusqu'à présent? Le -l تعطيك le nombre de تعطيك le fichier اللي رايحين تانستالا. تسمى هاد le package كي تانستالا رايح يجينيري 62 fichiers في ال système, 62 fichiers في ال système. OK, ثم كي نجيو نانستاليوه دركا نديرو rpm -ivh install ivh via square ftp. هاك هذا تانستالا normal, خرج كاع les packages تاعو راهم كاينين، ما عندناش فيه مشكله. D'accord, so كان تروحو تانستاليو حاجه اللي فيها بزاف les dépendances يخرج لك erreur تاع ال dépendances اللي هو ما يعرفش يجيريها. هو واش كاين عطيتولو يانستالي، ما عطيتولوش ما يانستاليش. Alors هادي قلنا c'est l'utilisation de RPM par rapport اليوم. نعاودو نشوفو les endroits نتاع les fichiers de configuration وين جايين. yum point repo CMS. فهمتش CMS هكا une commande، ما فهمتش عارف. شي CMS قصد WordPress ولا وش؟ ما فهمتش. Un fichier installé هكا déjà راهو عندك installé، دير عطيها اسمو برك. ال P هذا درت ها هو. شتو fiche شتو httpd شحال يجينيري هذيك تحوس عليها شرف. انا قلت لكم la différence كاع اللي شفناهم مع package كاع اللي شفناهم RPM pour interroger query بال P انتيروجيو un package ماهوش installé، بلا P un package installé. بال P لازم le nom complet. صحيح نتاع ال package حتى point RPM obligatoirement ويكون في l'endroit تعطيه ال chemin vers le fichier. بصح le un fichier installé لازم غير le nom تاع ال package هذا ما كان. وهنايا. Bien sûr, les options اللي راك حاب ت interroger بهم. هذا ما كان. Alors هذه la différence بيناتهم. ال P يتمشى مع les packages non installés و sans P un package installé. Alors درك نروحو نشوفو yum قلنا يخدم ب la notion de repo. Alors les repos, les repos باش تكري نتايا le repo نتاعك. Par exemple عندك des packages نتاعك انت ولا عندك DVD ولا سي دي تاع Red Hat باغي تزيدو مثلا. في هذا le cas واش دير؟ لازم تكري un fichier ب l'extension .repo, OK, le nom quelconque, .repo obligatoire. هنايا تعطيه un nom اللي غادي تافيشا في la liste تاع repo. شتو هذيك نتاع Anaconda upstream هذه، هذا هو اللي غادي دير هنا DVD هنا تولي يشتك. Le nom, c'est le nom complet تاع هاد ال description على ال repo. Base URL وين راك مستوكي les packages نتاعك، وين راك مستوكي les packages نتاعك. كي تكون هنا عندكم trois types: soit تصيبو file, OK, soit تصيبو file, soit تصيبو HTTP ولا FTP. كي تيوتيليزيو file لازم ثلاثة تاع les slash pour dire que en local، وال HTTP راهو باين vers le site وين راهم. Enabled واش معناتها؟ معناتها قادر يكون عندي repo mais désactivé، ناكتيفي غير كي نحب نانستالي كانش حاجه، ما يعني pas activé par défaut. الان معناتها il est activé، كي ندير yum list يروح يشوف ثاني la liste تاع les packages اللي راهم كاينين في هذا ال repo. GPG check ولازم تعطيها وين جاي ال package, OK، وين جاي ال package هنايا pour assurer باللي ال package il est authentifié. واش معناتها؟ معناتها شكون قال لك باللي ال package اللي راك جايبه باللي c'est un package qui a été généré par CentOS ولا par Red Hat؟ كل éditeur عنده la clé GPG تاعو relative لهذاك le dépôt، تسمى ال signature numérique نتاع هذاك le package نقدر نجيبوها منا. كي تجي تانستاليه يفيريفي la signature مع هذا، si n'est pas signé par Red Hat يخرج لك erreur يقول لك هذا le package اللي جبتو ماهوش signé par Red Hat. كيما par exemple انت تروح تجيب نتايا من انترنت un exécutable تجي تيليشارجي تو تجي تانستالي، شكون اللي قال لك باللي هذاك vraiment l'éditeur هذاك هو اللي جاب هو تاعو؟ كان ما تيليشارجيش من عنده ما عندكش هاد l'information. بصح هنايا في Linux تقدر تتاكد من لي vraiment هذاك le package جاي من عند l'éditeur اللي proposa هاد le RPM, OK. Par exemple تروح عند جوجل ولا تروح عند Adobe ولا يعطيوك كي تبغي تانستالي يعطيوك le repo ومعاهم la clé تاعهم، d'accord، la clé GPG نتاعهم. وهذا c'est un point de vue beaucoup plus de sécurité. لا لا احمد، ال hash c'est autre chose. ال hash راك تتاكد باللي la taille اللي جبتها ولا le fichier اللي جبته c'est identique le fichier اللي راه عند ال source, ni plus ni moins. C'est l'intégrité كما قال شرف الدين، c'est l'intégrité باش نتاكدوا. Par exemple انا جينيريت un fichier فيه 2 جيجا وقعدت انت تيليشارجي فيه، انا كي تشوف تا 2 جيجا هذيك c'est une approximation، كان تشوفها بالميجا ولا بالكيلو تولي chiffre وقت اخر. شكون اللي اسورا لك باللي انت جبت 2 giga exacte؟ تقدرش تعرفها بال hash. تسمى ال hash كي يعطيوه لك من بعد calculer la charge نتاع ال fichier اللي تيليشارجيته وتكومباريه مع ال hash اللي راهم حاطينه في ال téléchargement. C'est bon. Alors كي نرجعوا هنا par exemple حنايا نولوا le cas تاعنا، OK، نروحو نشوفو par exemple un exemple نتاع yum .repo CentOS BaseOS. هنايا درتها exprès غير باش تشوفوا باللي كاين mirror list وكاين base URL. علاش mirror list؟ كاين plusieurs dépôts، وبهذه العقليه، بهذه l'option، ال système واش راح يدير؟ راح يدير يشوف le repo le plus fiable ليك والقريب ليك نتايا. صاي كيما تحكم CentOS، CentOS حنا généralement نتيليشارجو من les dépôts تاع في تونس، حنا ما عندناش des dépôts في الجزائر malheureusement. Les dépôts نجيبوهم من تونس puisque قريبه، تونس، l'Espagne، نتيليشارجيو à peu près من هاد les dépôts. ولا تقدر تفورسي، قال voilà mais راني باغي نجيب directement، d'accord، mais راني باغي نجيب directement، تعطي le lien هنايا gpg check، وها هو la clé RPM GPG key CentOS officiel. Alors هذا c'est un exemple BaseOS نتاع un fichier de. Généralement ثاني كان عندنا واحد ال problème، واحد كي يخلط في ال yum بزاف يصراو له، puisque les catalogues نتاع، puisque نتايا yum دير un catalogue local تاع واش كاين في ال dépôt. زعما انت كي دير yum search مثلا هكذا نتاع OpenStack، OK، هنايا دروك انا ما راه عندي حتى dépôt يمد لي حاجه تاع OpenStack. OK، par exemple لو كان ندير اباش هكذا يمد لك بزاف les، بصح هذا راح جابهم direct، ما راحش حوس في انترنت ولا راح دارهم direct كاع، ما كاش انترنت يجيبهم. هادو كاينين في ال cache. ال cache هذا كي يكون corrompu واش نديرو؟ نكليريوه avec yum clean all. OK، وكنديرو دركا yum search يعاود يبدي دروك، تشوفوا واش راه يقرا، راه يقرا في les repos ويدير من جديد في الكاتالوج نتاعو local، d'accord. هادي يديرها pour la première fois، ولا كي يحب يدير un update، d'accord، كي يحب يدير un update aussi de temps en temps عنده une fréquence de consultation، ومن بعد عادة تما دروك كنعاودو لها هكا تخرج directement بلا ما يدير la mise à jour du catalogue. Est-ce que vous avez des questions؟ Alors, si vous n'avez pas de questions, ولا واحد من بعد كي بدي entraîner، OK، هذه راح تكون disponible sur internet في la chaîne YouTube. Il faut juste خليو les questions تاعكم في les commentaires وان شاء الله نقدروا نجاوبوا عليها. OK جماعه، بارك الله فيكم ونهاركم مبروك، وقعدوا في دياركم، والسلام عليكم.